Selamat pagi betemu baru kitai ba pelajar bahasa Iban taun satu. Sun pelajar kitai baka ke seharitu kitai agi ba unit 4. Aku rindu bekereja kunsi. Tajuk iya nya Bagas Semut. Sama enggau pengajar baru iya nya pengajar Francis. Nya alai objektif pelajar kitai, kitai sama meda ka seharitu iya nya seharitu 19 Ogos taun 2021. Objektif pelajar ba pengujung pelajar lagi pengajar ngarap ka nembiak pengajar ulih nembuka lagu enggau iring lagu ti meruan. Nya alai kereban pelajar kereban bantu ti dikena pengajar baka seharitu iya nya bup aktiviti ba lambar 27. Pengajar ngarap ka kita udah sedia enggau bup kita eh bup aktiviti kita. Meda sama muka ba lambar 27 bungai jaku. Tembuka leka lagu ngena leka jaku ti engkeman. Batul agi kitai meda bisi uhh empat leka jaku iya nya jaku pengawa da nya leka lagu kitai meda bisi lima genteran alai kitai ka menuhka ruang lagi ngena empat leka jaku uhh ba empat genteran ne eh. Kitai meda leka jaku ti dikena uhh iya nya leka jaku ngelipat, leka jaku muai, leka jaku manjah enggau leka jaku ngelap. Nya tadi leka jaku ne uhh jaku pengawa eh. Kitai meda genteran keterubah. Meda ba genteran keterubah tajuk semut, semut bagas eh. Tu semut tu sebansa uhh indu utai ti bagas eh bagas ngereja pengawa. Kitai baca sama sama leka lagu tu. Aram ngelap penjan, aram ngelap penjan. Aram mih aram mih kitai uhh ba ruang nya iya nya ngelap eh ngelap penjan. Kitai meda genteran kedua aram sama manjah bungai aram sama manjah bungai. Aram mih aram mih kitai ba ruang nya iya nya manjah eh manjah bungai. Eh. Kitai terus enggau genteran iya ti ketiga. Aram ngelipat gari. Aram ngelipat gari. Aram mih aram mih kitai ngelipat gari. Nya genteran ketiga dan nya genteran keempat. Aram mih muai uras. Aram mih muai uras. Aram mih aram mih kitai muai uras. Nya alai nya genteran keempat kitai udah nembuka empat genteran eh ti di ka di udah digiga kitai. Diatu kitai meda semua genteran ti udah digiga kitai tadi eh ngena leka jaku pengawa. Kitai meda genteran keterubah, kedua, tiga, empat serta lima eh kitai baca sama sama. Aram ngelap penjan, aram ngelap penjan. Aram mih aram mih kitai ngelap penjan. Aram sama manjah bungai, aram sama manjah bungai. Aram mih aram mih kitai manjah bungai. Aram ngelipat gari, aram ngelipat gari. Aram mih. Aram mih kitai ngelipat gari. Aram muai uras. Aram muai uras. Aram mih aram mih kitai muai uras. Bagas kitai gawa bagas kitai gawa aram mih aram mih bagas baka semut. Nya alai ba lagu tu kita ulih nyadaka lagu tu ngena tiun lagu The Farmer in the Bell. The Farmer in the Bell. Cikgu pengajar bisi nyediaka tiun kita ulih.